na la nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na matu, Sarama hpe saw shangang nngai law. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta e anhte jawm n-gun la na matu, ahkying ten lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e tsun ndang hkra shakawn ai, anhte shawng nnan kyu naw hpyi la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, dai ni Wa nang a mungga hta e, anhte shawng nnan anhte January shata 2023 ning praw 8 ya na laban nhtoi hta e mung, kalang mi bai Wa nang a mungga hpe e, anhte jawm madat hkam la na rai nga ga ai. Nang Madu na shangun mayu ai, nang Madu chye shangun mayu ai, anhte hpe e jahkawn jahkrang mayu ai lam ni hpe e, anhte langai hkrai a ntsa hta, Karai Kasang Wa nang Chyoi Pra Wenyi shadut nna me e, grau dam lada hku na chye na myit hkawn hprang la lu u ga, Karai Kasang Wa nang Chyoi Pra Wenyi anhte a ntsa hta yu dung yu sa yang nga rit. Yesu mying ningsang hta akyu ra hpyi let e, Wa nang a mungga hpe e hkam la na ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ndai January praw 8 i, shaning nnan naw re ga rai nga, gai naw i, lalat sat sat ya hte sha naw kabye shang wa, 2023 ning hta e anhte du shang wa ten hta, shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hpe e mahta nna me e, garan kachyan mayu gaw, anhte myit dum na matu gaw, Yawhan laika, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, kaji 5 hpe e hti na nngai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Bai na me e, anhte ya grau na gaw, dai ni gaw ndai Marku laika daw kaba 14 hpe e mung, mahta mat wa na re ai. Dai gaw ndai Petru i, kasa Petru a lam ahkyak ai, ndai Chyum laika langai mi mung re ai. Marku laika gaw ndai kabu gara shiga laika mali kaw na shawng nnan ka hpang ai laika langai re ai. Shi hku na i ka mat wa ai ndai Yesu a tet daw sin n ga le i, ndai hpe e ka mat wa, ndai daw kaba 14 gaw jahtum maga de rai wa sai. Madu Yesu Hkristu si hkam na lam, dai hte hpawn rai na, shi hpang hkan ai sape ni hpe e shadum ai lam, dai ni hpe e tsun tawn da ai mungga mung re ai ngaw. Jang gaw, anhte shaning nnan de e hkawm sa wa na re shaloi ten hta e, ndai kaw nna me e, kasa Petru a asak hkrung lam hta e anhte sharin la lu ai lam, ndai hpe mung anhte myit dum rai na me e, anhte shaning nnan de e hkawm sa wa na matu mung saw lajin mayu hku re. Jang gaw, ndai kaw e, ya anhte shaning nnan rai wa sai hte maren i, masha law law gaw ndai New Year resolution i, dai hpe e la galaw law re ai. Dai kaw na mani hpa langai lahkawng hpe e tsun dan mayu ai. Dai gaw hpa baw re ta jang he, kalang mi da ndai jawng, laika sharin jawng langai kaw na jawng up wa gaw i, shi sarama ni hpe she, hpa baw i, New Year resolution ngu gaw tinang hpa baw hpe e goal tawn da na i, ndai shaning nnan hta e hpa baw tinang kaning rai goal ni hpe tawn da na i, hpa baw galai shai mayu ai, hpa baw shadik shatup mayu ai, ngu lam rai nga. Jang gaw, dai hpe e she sarama ni yawng, sara sarama ni hpe ka shangun rai gaw, shi gaw dai shanhte ka tawn da ai, i hpa baw re ngu dai hpe he, ndai bulletin board kaw ka shakap tawn da na matu, shi dawdan ai hku rai nga, jang gaw i yawng na hpe ka tawn da, shakap tawn da rai nga he. Dai shakap dai ngut ai hpang kaw na gaw, garu kaji nga wa hpang wa sai da law, sarama langai mi gaw grau grau da, kai pawt she pawt si wa rai di na, hpa baw wa rai sai kun ngung he. Sara kaba nang i ngai na New Year resolution hpe gaw nang kaw n shakap ya ai, ngu na tsun ai da, ai jang ai, aw, kai tawngban sai, ya, hpa baw rai na, nga mat ai kun ngu na shi na, ndai she, saboi de bai sa na wa tam yu rang she he, sara i, ndai kaw tawn shut mat ai hku rai nga, n mu mat ai. Jang he, dai hpe shi hti dat yu yang she he, kai mau mat na hku rai nga, dai kaw sara kaba gaw, hpa baw, dai kaw shi na New Year resolution gaw hpa baw ka da ta nga jang she he. Ya shaning nnan kaw na gaw, i, kaji kajaw hpa n re lam ni kaw sha gaw, ngai gaw myit n pawt sa na, ngu na, ka tawn da ai da. Dai gaw, i, shi na dai New Year resolution galaw tawn da ai, shawng shani kaw na nan rai hpang wa hku rai nga. Langai mi ga jang gaw, hpa baw bai re ta nga jang she he, kawa hpe she kasha gaw, phone hte i tsan ai sum tsan kaw na, san ai da i, shi e New Year rai nga, New Year wish galaw hte hpawn ai di na, shi hpe kawa hpe shaga rai gaw, kawa hpe san ai da, wa e, na na New Year resolution gaw hpa baw re ta, ngu tsun jang she he, kawa gaw bai tsun ai da, e, dai ning na shaning nnan hta gaw i, na nnu hpe e, shaning ting i, kaja dik ai hku ngai dang lu daram i, nye atsam nga ai ram hte, na nnu hpe myit pyaw hkra ngai tawn na, ngu na ngai, myit na New Year resolution gaw dai re ai, ngu na tsun ai da. Jang hte kawa de shaga ngut ai hpang kanu hte bai shaga rai gaw, kanu hpe bai san i, nu na na New Year resolution gaw hpa baw re ta, ngu jang e, e, na nwa gaw shi na New Year resolution hpe kaja wa shadik shatup ai kun, ngu hpe ngai ala yu na re ai, ngu gaw, nye na New Year resolution re ai da. Jang gaw anhte, dai gaw mani hpa le i, jang gaw anhte ya dai ning shaning nnan dingsa hpe mung tawt lai kau da re na, anhte shaning nnan de bai anhte hkawm sa wa ahkying ten hta, lai wa sai i, anhte shata 12 hpe e anhte bai nhtang sawn sumru myit dat yu yang e, nye a asak hkrung lam hta i, ngai hta shai ai lam hpa baw nga sai kun i, lai wa sai shata 12 laman hta e, nye na bawa hta i, nye na asak hkrung lam hta galai shai lam ni nga sai kun? Ngai gaw htaw 2022 ning January shata kaw na i, ya ndai dai ni shaning htum ai, ya shaning nnan de nnan lahkam shang hpang wa ai aten kaw na hte, htaw npawt kaw na hte ngai gaw mi na raw raw masha ha naw re ai kun? Dai n rai yang mung, ndai shata 12 lapran hta e, ngai hta galai shai lam ni nga sai kun? Nye a arawn alai lam ni, i, nye a makam masham lam ni, ninggam tsaw jat wa ai de, i, sharai la lu mat wa ai de, du sai kun? I, anhte a asak hkrung lam, nye a asak hkrung lam ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e, i, anhte reflect galaw ai. Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam gaw anhte hta e reflect galaw lu ai, tampyan i, tampyan mu ndai hpe e, anhte galaw lu sai kun ngu lam ndai hpe mung, anhte myit yu na lam nga hku re. Jang gaw anhte ya ndai Marku laika daw kaba 14 ndai kaw e anhte yu dat ai shaloi ahkying ten hta gaw, daw kaba 14 nnan hpang wa ahkying ten hta e ndai gaw, Shalai wa ai poi i du wa na matu nhtoi ni wa sai. Ten hta e Madu Yesu Hkristu gaw ndai Simun i, ndai manggang kap ai Simun wa nta kaw shi sa nga nga ai ahkying ten hta e, ndai num langai mi gaw sa wa na i grai manam pyaw ai, ndai she sau i, dai hpe e Madu Yesu Hkristu hpe e sa jaw ya ai, ngu dai lam ni hpe mung anhte mu mada lu ai. Bai na me e, dai kaw e, dai kaw na bai hti yu wa yu ai ahkying ten hta gaw, Madu Yesu Hkristu na hpang jahtum na shana shat lusha i, lusha sha na lam dai hpe e tsun ai. Dai ngut ai hpang e gaw, Madu Yesu, kasa Petru na i ningdang ai, Madu Yesu Hkristu hpe ningdang kau na lam ni hpe e tsun da ai lam hpe mu ai, Madu Yesu Hkristu hpe i jeyang ai lam ni, dai hpang e i, Madu Yesu Hkristu hpe i rim la, Getsemane sun kaw na rim la na me e, ndai hkinjawng wa na i, tara rung kaw e Madu Yesu Hkristu hpe jeyang ai ngu ai mabyin ni rai nga. Jang gaw, ndai kaw e, anhte ni kasa Petru na ndai Madu Yesu Hkristu hpe e ningdang ai lam hpe e anhte yu ai shaloi ahkying ten hta gaw, kasa Petru gaw shi ningdang ai, shi a ningdang ai i mabyin ndai gaw, htaw ndai aya shi aya hkan i ndai authority nga ai ni i ndai hkinjawng agyi zawn re ni man gaw n rai nga. Dai ni a man kaw sa na i, kai, nang kaja wa nan Yesu hpe nang nyet ai rai sa i, nang hkap la ai i, nyet kau na i, ngu na san ai n re ai. Htaw yu maya, yu maya ndai mayam num ni i, shi hpe pyi hpa n galaw lu ai masha ni a man kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai kasa Petru gaw nyet ai lam rai nga. Ya dai, ndai lam hpe e anhte yu mat wa ai shaloi ten hta, kasa Petru ndai na Madu Yesu Hkristu hpe nyet ai lam i, nyet ai lam ndai kaw na shi a hkrat sum ai lam gaw hpang mat wa. Ya dai ni anhte na shani shagu na asak hkrung lam hta mung anhte ni Madu Yesu Hkristu hpe e nang e zingri zingrat galaw nna me e i, htaw htawng hkan e woi rim mat wa nna me e, ndai kaw nang Madu hpe e nang nyet sana kaw, n nyet jang e nang e sat na ngu dai baw, kaw na anhte n re ai. Anhte a daily life i, shani shagu na asak hkrung lam hta, hkawm let, sa let, bungli galaw let, manaw manang hte kanawn let, anhte rau jawm fellowship galaw let, ndai lam ni kata hta anhte hpa n re nga ai ahkying aten hta she law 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 lang, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe e nyet ai ahkying aten zawn re baw ni mung byin mat wa chye lam ni law law anhte ni hkrum hkra ai hku re ngu hpe mung myit dum lu hku re ai. Dai hpe e anhte myit dum nna me e, i anhte asak hkrung yang e grau nna anhte ni sadi maja mai ai. Jang gaw ya kasa Petru hpe e anhte yu dat ai shaloi ten hta e, htaw nnan hpang wa ahkying ten hta Madu Yesu Hkristu gaw shi hte, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai, shana ting shi ndai li kaw e shi nga hkan taw nga. Timung shi nga hkan taw nga ten hta, shana ting shi galaw timung, shi gaw nga hkan sha masha re ai, professional bungli rai nga, shi hta lai na jan na shi chye masha n nga i. Ning re ten hta, shana ting n lu nga ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw sa na shi hpe e, htaw hka sung ai de sa u i, kalang bai na sumgawn hpe kabai jahkrat u, ngu ten hta e, aw, tsun n dang hkra i law la ai ndai nga ndai ni hpe shi lu la ai. Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai mabyin ndai gaw, shi a matu gaw laklai shai ai i, ndai miracle langai mi dai hku byin ai hku rai nga. Jang gaw, dai gaw byin ai ahkying ten hta e, hpa baw, anhte lahkawng lam hpa baw mu lu ta, jang ai. Kalang ta shi ning re ai, shana ting shi nga hkan ai n lu ai, rai timung, ndai shi hpe e tsun ai wa, nga ndai kaw e sumgawn jahkrat dat u, ngu na tsun dat na re ai ahkying ten hta, nga ni manu mana sumgawn she n dang n la re hkra na lu mat wa ai mabyin hpe mu shaloi, kalang ta shi, Madu e, ngai kaw na yen mat wa u, ngai gaw yubak masha re ai, ngai gaw yubak masha re ai. Na man hta ngai n ging n dan ai wa re ai. Ndai wa gaw yu maya masha n re ngu hpe shi kalang ta shi mu mada nna me e, ngai gaw na man hta ngai gaw sinful man, i, I am a sinful man, Lord, go away from me, i. Madu hta dai shi hta n ging dan ai re hpe shi kalang ta myit dum mat wa, yin la ai, i. Lahkawng ngu na hta gaw hpa baw ta jang e, Madu Yesu Hkristu kaw na shaga la ai lam hpe e shi kalang ta shi dai kaw lu la ai. Karai Kasang kaw na calling, i, Karai Kasang shi hpe shaga la lam hpe lu la. Simun e, i, nang hpe e, da, ngai gaw, da, masha hpe hkwi ai, i, masha hkwi ai wa, nga hkan ai wa, nga hkwi wa n re, masha hkwi ai wa, nang hpe ngai shatai na re ai. Karai Kasang shi hpe shaga la ai lam. Dai kaw na, shi a asak hkrung lam hta, shi a hkawm sa na matu hta gaw, yaw shada lam magam bungli shi lu mat sai. Shi galaw na bungli gaw hpa baw re ngu ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu a shaga la lam calling ndai kaw na, anhte mu mada ai. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hte shi hkrum ai aten mung grai laklai ai mabyin byin ai. Dai hpang e, shi Madu a sape ni marai 12 kaw na rai timung, shi gaw shanhte marai masum i, ndai Petru ma, Yawhan ma, Yawhan, Yaku i, Peter, James, John. Ndai marai masum gaw, marai 12 kaw na shi gaw, Madu Yesu Hkristu hte ni htum ai inner circle i, dai kaw na wa langai mi rai nga. Madu Yesu kaw na hte, marai 12 kaw na pyi naw gaw, Madu Yesu hte ani kat grau na, Madu Yesu Hkristu kam hpa ai, shi hte rau grau ni hku na nga ai wa langai mi hku na re ngu hpe mu lu ai. Bai na kasa Petru hpe yu dat ai shaloi hkying ten hta mung, shi gaw ningbaw ngu na mung kadai gaw n tsam da na nhten, rai timung, ningbaw zawn zawn rai ai taw, i. Shi nga hkwi sa na nga jang e gaw, yawng nga hkwi na nga jang e shi hpang hkan mat wa. Shi nga ndai hpe e, nga hkwi ndai hpe e tawn kau da na, Madu Yesu Hkristu hpang hkan na ngu shaloi, shi hte rau hkan nang mat wa ai ni mung nga hku rai nga. Jang gaw, ningbaw hku na mung nga hpe mu lu ai. Bai na hpa baw mun anhte gaw hpa baw naw mu lu ta jang e, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re ai ngu hpe e yin la ai gaw shi hta re ai. Madu Yesu gaw tsun ai, masha ni ngai hpe gara hku ngu tsun nga ma ta? I, nkau mi gaw, oh, nang gaw Elia re ai, i, nang gaw myihtoi langai re ai, nga na tsun nga ma ai. Nanhte gaw ngai hpe gara hku ngu na ma ta, ngu shaloi, kasa Petru gaw hpa baw tsun a ta? Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a kasha rai nga ai, da. Nang gaw ahkrung nga ai Hkristu ngu ai Karai Kasang a kasha re ai, nga. Kaga ni, n yin la ai shawng e, shi shawng, ning nga na, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re ngu hpe shi hkrak shi chye tawn da na asak hkrung wa ai, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai wa langai mi re. Bai na, kasa Petru gaw kadai manaw re ta jang e, Madu Yesu Hkristu na n sam galai ai lam, i, dai shaloi mung Madu Yesu Hkristu gaw shi hte rau, i, Petru hte rau, ndai Yaku, Yawhan, shanhte marai masum htaw bum de lung mat wa, bum de lung mat wa na me e, sa mat wa ahkying ten hta, Madu Yesu Hkristu nsam ni yawng nhpraw galai mat wa, shingkang shingwang ahpraw nsam galai mat wa na, myi hte pyi n mai mu lu na daram, i, n mai yu na daram. Dai kaw e Madu Yesu Hkristu gaw Elia hte Mawshe hte ga shaga nga ai, i. Elia ngu gaw ndai Yuda masha ni yawng chye ai, i. Labau hku na shanhte chye taw nga, kaba di htum ai myihtoi langai mi re ai. Bai na Mawshe ngu mung shanhte hpe tara hpe e jaw ya wa ai wa langai mi re hpe shanhte chye ai. Dai majaw, mu ai hte na hta shanhte hkrit gari mat nna hpa galaw na pyi n chye mat ai, i. Madu Yesu Hkristu gaw dai zawn re ai, shanhte a htaw kaji kawoi ngu na, i, shanhte pyi n hkan mu dat ai makam masham npawt kawa ni a hte pyi naw gaw rau hkrum shaga nga lu ai ngu hpe mu ai ten hta, dai hpe e sa mu ai, i, wa langai mi mung, dai kaw na shi langai mi mung lawm ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Bai na hpa baw ta jang e, Madu, ndai kasa Petru gaw kaning re wa naw re ta jang e, Madu Yesu Hkristu hka ntsa na hkawm sa wa hpe mu ai hkying ten hta, shi Madu Yesu Hkristu hpe, "Madu e, ngai mung nang zawn re ngai mung hka ntsa kaw hkawm na," i. Madu Yesu sa wa rit nga i. Madu Yesu Hkristu zawn na hka ntsa kaw hkawm na, ndai she hka ntsa kaw hkawm lai wa. Dai yu ya yang gaw, i, makau de yu wa yang gaw, hkrit myit ni rawng wa na hka de pung wa i. Madu bai hkye la na shi bai shaw la. Dai zawn re na magam bungli ndai ni hpe e, grai nnan hpang ai kaw na Madu Yesu Hkristu hte ni htep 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 de na hkan nang taw nga ai masha langai mi, gara hku na hkrat sum lam nhpang de tai mat wa a ta? Ya ndai kaw e anhte yu dat shaloi, nambat langai hku na anhte hpa baw mu lu ta jang e, kasa Petru gaw grai rai na, tinang a atsam, tinang a n-gun, i, grai over self confidence rawng mat wa. Tinang a self confidence, tinang a hkum hta, tinang i atsam hta n-gun dat lawm gai na, machyu mat wa ai ahkying ten hta gaw, Karai Kasang hpe kam hpa ai myit yawm mat wa, ningra mat wa. Ya Madu Yesu Hkristu gaw ndai daw kaba, Marku daw kaba 14 kaji 27 hta hpa baw tsun a ta nga jang e, ndai shanhte hpe shadum ai, sape ni hpe shadum ai. Nanhte nlang da, nanhte nlang myit kataw na marin dai da, kaning rai nme law, sagu rem wa hpe ngai anu sat nna, sagu ni bra mat na mara ai da. Madu Yesu Hkristu gaw tau tsun taw nga sai. Ndai sagu rem wa hpe kayat sat anu sat ai jang e, sagu ni gaw yawng ayai aya nna bra mat wa na re ai da. Bra ayai mat wa, ningbaw n nga ai sagu ni, sagu rem wa n nga ai sagu ni zawn na dumbru dumbra nna kataw na mara ai, nga i. Ya ndai lam hpe, ndai hpe tsun ai shaloi, ndai gaw yawng Madu Yesu Hkristu gaw kaja hku na tsun ai n rai nga, shanhte hpe warning jaw taw nga, shadum taw nga, dai zawn re byin wa na hpe e tsun taw nga. Dai hpe e, ndai gaw Madu Yesu Hkristu gaw matut na shi tsun ai i, dai kaw na gaw da, shi bai da, ngai bai sharawt hkrum ai hpang e da, Galile mung e ngai nanhte a shawng e sa wa na, sa wa magang na da, ye. Shanhte a hkrat sum na lam hpe e, Madu Yesu Hkristu shadum ai, bai na, shi bai hkrung rawt na lam hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw tau hkrau na mung shi ndai gaw tsun taw nga sai, i. Shi sat hkrat sum na re lam hpe e tsun wa ai, rai timung, i dai kaw n hkring mat ai, bai sharawt la hkrum na re ai, bai na ngai nan mung nanhte a shawng kaw Galile kaw ngai sa du nga na re da, i. Hkumhkrang physical hte i raw dai hku sa mu na me e, rawt wa na re ngu lam ndai hpe e, Madu e hpe tsun ai. Ya ndai gaw anhte yu ai shaloi hpa baw myit mau lu a ta nga jang e, ndai Madu Yesu Hkristu si hkam na, i sat hkrum na, dai ngut ai hpang bai hkrung rawt wa na, ngu ndai gaw kadai mung myit lu ai lam n rai nga. Teng sha tsun ga nga jang e, kadai pyi naw gaw dai ten si ai wa langai bai hkrung rawt na ngu gaw, Madu Yesu Hkristu dai hku tsun ai shaloi ten hta, shanhte a matu ndai gaw grai mau hpa, ndai hpe mahtang pyi naw gaw, bai i shanhte she ga nga jang gaw, dai mahtang pyi grau mau hpa tai ai hku rai nga. Dai hpe gaw bai shanhte gaw Hpa surprise n byin ai, hpa mau hpa hku na n mu mada lu ai. I, kasa Petru na response mung hpa baw bai re ta, jang ai. Nlang hte pyi da, myit kataw mat ma timung da, ngai n lawm na nngai da. I, even if all fall away, I will not. I, kai shi, kai she dum ai hku rai nga, maga mi hku na tsun ga nga jang gaw, i, kai shi, oh, kai na i Madu Yesu Hkristu hpang hkan na matu kai she ngu na tsun lu na zawn zawn gaw nga ai. I. Rai timung, kaga ni shut yang shut na, kaga ni, i, nang hpe nyet yang nyet kau na, i, kaga ni myit kataw yang kataw na, ngai gaw, no, no, i, ngai gaw shut chye ai masha n re, i, ngai hta shut ai lam byin wa na n re, ngu hku na, i, mu mada lu hku rai nga. Ya Madu Yesu Hkristu tsun ai, nanhte nlang hte kataw na marin dai, nga gaw, i, tsun ai shi, statement langai mi rai nga. Ya ndai hpe tsun ai ngu gaw, shi dai hpe n kam ai, i, n hkap la lu ai, ngu mungga ndai hpe, i, Madu Yesu tsun ai ga hpe n hkap la lu ai, ngu ndai gaw, ya mi anhte hti mat wa Chyum laika kaw na, i, nanhte ngai hte hka yang, hpa mung n galaw lu na myit dai, ngu hpe n kam ai hte maren sha rai nga. I, nanhte ngai hte hka jang hpa n galaw lu na myit dai. I, nanhte ni kataw na, kataw na, nanhte nlang myit kataw na ra ai. Dai hpe shi n hkap la ai, i, n hkap la lu ai. I, ngai hta atsam nga ai, ngai makam masham ja ai, ngai, i, ngai hta galaw lu ai lam kaba ai. Ning rai na, shi a ndai overconfidence ngu ga le i, tinang ma galaw lu ai atsam ndai hta e, kamhpa ai myit rawng mat wa ai aten hta gaw, i, shi a kataw hpa lam nnan npawt nhpang tai mat wa sai, ngu hpe mu mada lu ai. I, ngai gaw n kataw lu ai, ngai gaw n shut ai, i, masha ni shut dam tem, ngai gaw shut na n re ai, ngai n chye shut ai masha, i. Dai re majaw gaw, ndai gaw, Chyum laika hta alang lang dai hpe shadum ai. I, 1 Korinhtu daw kaba 10, kaji 12 hta e mung hpa baw tsun da, kasa Pawlu hpa baw tsun da ta, jang ai. Dai rai nna, da, marai langai ngai, ngai gaw jan rai tsap nga nngai, nga nna myit a yang gaw, da, shi n kadawng ai sadi nga mu, da, i. Ngai jan rai na tsap nga nngai, ngu na tinang hkum tinang lu tsun lu ai rai yang gaw, nang n kadawng mat na matu nang sadi u, da i, n kadawng na matu sadi u, nga. Dai ni anhte n kadawng ai jan rai tsap nga lu yang e gaw, Karai Kasang a chyeju re ai, i. Karai Kasang a chyeju hte sha anhte gaw jan rai tsap nga lu re ai. Ngai kaw na daw hka yang nanhte hpa n galaw lu myit dai, nga. Anhte asak hkrung nga lu ai, agung alau hpe anhte dang manga taw nga lu ai, ngu ndai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hte sha re ai. Anhte atsam hte ngai koi lu nna, ngai yen lu nna, ngai makam kaba na, anhte gumrawng shara n re ai. Karai Kasang a chyeju san san hte sha, i, shani shagu na asak hkrung lam hta, shi a marang e chyu sha, anhte ni gaw ning rai agung alau ni kata kaw na mung anhte jan nga nna tsap nga lu ai lam re ai. Anhte arawng la na lam n nga, anhte gumrawng na lam n nga, i, dai lam hta e anhte ni hprai shang na lam hpa n nga ai. Dai majaw, anhte ni, i, agung alau lam kaw n hkrat sum na matu, sadi mu, maja mu, a maja let nga mu, ngu ndai lam ndai gaw, Chyum laika hta alang lang tsun da. Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 7 kaw mung, hpa baw tsun da ta nga jang e, i. Blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Yehowa hta shamyet shanat ai wa gaw, shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw, a nga ai, da i. Ya ndai English Chyum laika hta gaw, i, Yehowa hta shamyet shanat ai wa gaw, a nga ai. Shi a confidence gaw, nye a kamhpa shara, machyu shara gaw, dai wa a, Karai Kasang kaw kamhpa ai wa a confidence gaw, Karai Kasang kaw chyu sha re ai, ngai kaw n re ai, i, ngai kaw n re ai. Nye a confidence gaw Karai Kasang kaw sha re ai, ngu hpe tsun da. Dai re majaw, dai wa gaw, da, hka masawn e hkai nna, hka kau e ru hkram ai hte, nlum ta du na hpe n hkrit nga ai, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai, da, jan gri timung, shi tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi n nga ai, da. Dai ni anhte a confidence, anhte a myit machyu ai shara gaw Karai Kasang kaw re i? Dai nang, kaga hpa lam kaw re kun, i, nye a atsam kaw, nye a makam kaw, nye a ja gumhpraw kaw lu ai kaw, nye a sut su ai kaw, nye a power kaw, nye a authority kaw, i, ma re kun? Anhte myit yu mai lam re. Bungli langai hpe e anhte confidence nga nga hte anhte galaw lam gaw maren sha re. Rai tim, na a confidence ndai tawn da shara gaw, gara kaw na pru wa re ta? Dai ahkyak ai lam re. Magam bungli hpe anhte galaw ra teng ai, anhte confidence nga nga hte, anhte hpa lam hta tim galaw sa na, Karai Kasang a man hta mung anhte gaw confidence nga ai hte e sit shang u da, nanhte gaw hkrit ai myit Karai Kasang rawng na hpe e n ra sharawng ai da. Rai tim, dai confidence ndai gaw gara kaw na sa wa ai? Anhte a atsam kaw na, anhte a arung arai, sutgan, mungkan, lama ma, hpaji, machye machyang, dai kaw e machyu nna nang na confidence e rai yang gaw, dai gaw anhte a matu, anhte a gumrawng shara ndai kaw tai wa na, anhte a hkrat sum shara de rai wa mai ai. Ya dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, kasa Petru nang i shi dai hpe tsun ai, ngai gaw masha ni nyet tim, kataw tim, ngai n rai na re, ngu shi, Madu Yesu Hkristu shi hpe tsun ai. U lahkawng nang rai n goi shi yang da, nang ngai hpe masum lang nyet na re ai da, masum lang nyet na re da. Nang tsun ai n jaw ai, nang tsun ai n jaw ai, nang ngai hpe teng teng sha nang ngai hpe nyet na re ai, ngu na bai tsun tim pyi naw gaw, shi gaw, n re da, dai hku n re da. Nanhte, shanhte, nang hte rau da, ngai si timung, ngai nang hpe n nyet kau na nngai, nga i. Nang hte me hte si ra timung, nga jang gaw, tsun mayu gaw, nang hte rim hkrum mat wa na, nang rim ai kaw mung ngai mung hkan zingri jang, ngai mung zingri hkam na, nang si ai shaloi nang hte rau mung ngai si n si mat wa na, dai zawn mi rai tim nga. Rai tim, gaja wa anhte maumwi hpe yawng chye ai. Shi dan ngu she, nang hte rau she si tim ngu sai kawn gaw, shi hte rau rau sha, Madu Yesu Hkristu hte n hka ai, hkan nang na ngu hku na, re ga rai nga, si yang mung si nga i, grai na, tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Jang gaw, anhte ndai hpe yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a ga hta anhte kam na me e, anhte sadi ra mai hta e, anhte maja na nga ra lam hta, anhte nga ra mai ai. Ndai kasa Petru na lam hpe anhte yu dat ai shaloi, kaga shara langai mi kaw mung, hpa baw naw tsun a ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw shi wudang hta i, Yerusalem de shi sa wa sa na, shi wudang hta jen hkam na, si hkam na re sai ngu lam, shi a suffering i, shi a si hkam na lam ni hpe tsun ai shaloi, dai shaloi mung kasa Petru rai nga i, Petru wa rai nga, Madu e, dai zawn nang kaw byin na n re ai, nga i. Nang zawn dai kaw e, dai lam ni kaw nang kaw byin na n re ai, nga. Shaloi Madu Yesu Hkristu shi hpe hpa baw tsun a ta? Maga mi hku na yu yang gaw, oh, kasa Petru gaw i grai na, Madu hpe makawp maga wa re ngu hku na gaw rai nga. Madu Yesu Hkristu tsun ai ga gaw hpa baw ta? "Get behind me, Satan," da i. Satan e, ngai hpang de sit mat u, da. "You are a stumbling block to me," da. Madu Yesu Hkristu galaw ra ai magam bungli, ndai lam kaw shi gaw stumbling block byin taw nga ai, da. Shi a shinggyim myit hku na myit na tsun ai shaga lam ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a plan, Karai Kasang a plan hta galaw sa wa na magam bungli hta stumbling block re ai, da. Nang gaw, da, Karai Kasang, ndai gaw Karai Kasang de seng ai lam n re, da. Masha de seng ai lam hpe sha nang myit nga ndai majaw, da, nye a matu myit kataw shara nang rai nga myit dai, nga i. Karai Kasang de seng ai lam n re, mungkan a myit ai lam. Grai Madu Yesu Hkristu hpe makawp maga ngu tsun ai lam rai timung, Karai Kasang a plan kaw na not part of the God's plan i, rai wa jang, ndai gaw Madu Yesu Hkristu a galaw na magam bungli hta stumbling block tai wa ai. Karai Kasang hte seng ai lam tai lu na matu gaw, dai ni anhte hta e makam masham ngu dai, ahkyak ai ngu hpe mung anhte mu mada lu ai. Karai Kasang hte seng ai lam hpe e anhte chye myit na, chye sawn na ngu lam hta gaw, anhte makam masham ahkyak ai. Makam masham ngu gaw hpa baw ta? Anhte n myit hkawn lu ai lam ni, anhte n myit hkawn lu ai lam, anhte n byin na re ngu ai lam ni, n tai wa na re ngu lam ni i, anhte n chye na ai ngu lam ni, n mu lu ai ngu lam ndai ni hpe e, rai na re, byin na re ngu na kam ai lam re ai, nga i, Hebre laika daw kaba 11 kaw tsun nawn da nga. Masha myit hku na gaw, ndai gaw gara hku mai byin na, science hku na gara hku proof galaw na, i, n chye na lu jang gaw, n mai byin na shadu ai. I, ndai hpe sha dai hku tawn kau jang gaw, dai gaw makam masham n rai sai. I, Tim beyond that, i, dai hta lai dawn jan na, anhte a masha myit hta lai dawn jan ai lam hpe n mu lu na re ngu hpe mu lu na lam, n byin wa na re ngu hpe i byin na re ngu hku na kam ai, i, ndai kam ai myit ndai rawng ai lam gaw, Karai Kasang hte seng ai lam re, i. Anhte hta e ana ahkya nga ai, ana ahkya ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a ningma nhkang a marang e anhte ana ahkya ni mai tsai wa na lu na re ngu hpe kam ai myit anhte rawng ai. Ngai gawng kya ai taw nga wa rai timung, i, aw, Karai Kasang gaw, i, nanhte a gawng kya ai lam hta nye a n-gun atsam hpring tsup nga ai da, i, kasa Pawlu tsun ai. Gawng kya ai ngu tsun ai ten hta, na a gawng kya ai lam kaw she nye atsam pa wa, i, rawng nga ai ngu hpe kam ai lam re ai. Ngai gaw hpa n re ai ngu na, i, ngai gaw hpa n lu ai ngu na tsun nga ai hkying ten hta, Chyum laika hta tsun da lam hta gaw, kasa Petru hpa baw tsun a ta nga jang e, His divine power has given us everything we need for life, da. His divine power has given everything for us, for life and godliness. Ye, Jinghpaw Chyum laika hta gaw kaning nga tsun a ta na, Karai wa atsam gaw da, asak hkrung nga ai hta, asak hkrung nga ai hte tara hkungga ai lam hta seng maseng hte anhte hpe jaw da sai da i, everything ngu ai ga ndai hpe anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw seng maseng, anhte a asak hkrung lam hta e, anhte a ra ai lam, anhte hta lu ra ai lam ni hte seng ai lam mahkra, nang godliness hku na, Karai Kasang a tara hta hku na chye hkawm chye sa asak hkrung lu na matu lu ra ai n-gun atsam mahkra hpe da, mahkra hpe, His divine power has given us. Shi a sumsing lamu, sumsing kaw na Karai Kasang a atsam gaw anhte hpe jaw da sai da i, ngai n lu ai, n tsun u da, hkum tsun u i. Ngai gaw, ngai chyu sha re ai i, ngai hpe tsawra na masha kadai n nga, ngai chyu sha re ai, hkum tsun u da, Chyum laika hta gaw, ngai gaw Immanuela i, Immanuela, lamu ga htum du hkra nanhte hte ngai nga na re nga, dai hpe kam ai lam rai nga, dai gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga. Bai na me e, ngai hpe kadai mung kayu n tsai ai, ngai hpe kadai mung lakawn na masha n nga, hkum tsun da, Chyum laika hta tsun nda gaw hpa baw ta nga jang e, Isaiah laika daw kaba 49 kaji 16 hta, yu u da, nye a lata lahpan hta da, ngai nang hpe ka da ni ai da. I have engraved you on the palms of my hand, da. Nye a ta lahpan kaw, Karai Kasang a ta lahpan kaw nang hpe e, nang kaw ka tawn da sai, da. Nang hpe hkye n galaw ai, hkum tsun u, ye. Ngai gaw nothing re, ngai gaw hpa n re, ngai gaw hpa n tai masha n re, hkum tsun u, da. Nang ngai langai hkrai gaw Karai Kasang a masterpiece, Karai Kasang a blueprint, nang hte bung ai masha ga ga kadai n nga ai. Karai Kasang a man hta gaw masterpiece, i, anhte masterpiece ngu gaw, pahci ka chat ni hpa ni, original, i, kadai mung bai n mai copy n mai galaw. Copy gade ma shapraw tim ndai gaw masterpiece gaw original rai nga. Nang gaw da i, Karai Kasang a man hta masterpiece re ai, da i. Karai Kasang ngai hpe malap sam sai law, ning rai na wa jam jau chyum da shun ai, hkum tsun u, da. Numsha ni gaw da, shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni, da. Kaja wa malap kau timung, da, ngai nang hpe malap kau lu na n re, da. Kanu kawa ni tinang a chyu jaw ai ma ni, anhte kanu ni hkawm yang grau chye i, ma chyu jaw ma hkan nang sa jang, aw, chyu ni kang wang, aw, nye kasha kaw si sai kun hpa i, tinang chyu jaw ma kadai n malap ai. Dai ni tam malap dam timung, da, ngai gaw nang hpe malap kau na n re ai, da i, Isaiah 49 kaji 15 gaw tsun da nga. Dai ni anhte a bawnu hpe anhte train galaw ra, Karai Kasang a mungga tsun ai hpe e kam chye na, Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang hte seng ai lam ndai hpe e anhte ni hkan nang hkan sa lu na matu, anhte a bawnu hpe anhte train galaw ra, majoi lu la mai wa baw lam n re ai. Sharin la ra, Karai Kasang a ga hpe kam hpa ai myit hte e anhte hkawm sa na matu ahkyak ai. I, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 5 hta anhte ma ni galoi mung chye ai hti e i, na a myit masin mahkra hte e Yehowa hpe kam hpa nga u, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga e, ndai lahkawng gaw opposite rai nga i, opposite. Karai Kasang hpe e na a myit masin mahkra hte e nang kam hpa u, i, na a machye machyang hta e hkum shamyet shanat u, ngu ai lam ndai lahkawng gaw, Kasa Petru gaw over confidence ndai gaw shi a hkrat sum ai lam nhpang tai wa ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Lahkawng ngu na hta hpa baw mu lu ta, kasa Petru hpa baw na shi hkrat sum ai ta? Anhte Chyum laika kaw yu dat ai shaloi hkying dan hta e, htaw Getsemane sun de e, kasa Petru, Yawhan, Yaku ndai masum hpe e, Madu Yesu Hkristu bai woi mat wa, kyu sat hpyi ai, "Kai, nanhte nang kaw naw sin nga u yaw, shanhte naw dai kaw la dung nga mu," ngu na tsun ai. Madu Yesu Hkristu akyu ja wa sa hpyi ai. Ndai gawm ngai kaw na shalai kau lu yang, shalai kau rit, kai myit hkyi lit li ai, myit hkyi lit li ai. Ndai salat ni sai zawn pru ai ngu ndai gaw, shanhte ndai medical hku yu sa jang, kai severe distress, hkumhkrang shanhte grai distress nga wa ahkying ten hta, hkumhkrang kata kaw na pyawng ale ni byin wa nna, ndai sai lam kasha ni du hkra pyi naw gaw, ndai kapaw ga wa ai, ngu ai madang du hkra byin ai ngu hku na, na chye lu ai. Dai ram du hkra rai nga ai ten hta, shi woi wa yu ten hta, apyaw sha na yup taw nga. Yup taw nga ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu tsun ai. Ya shi bai wa yang, shanhte yup pyaw nga ma ai hpe mu mu ai nna, Petru hpe, "Simun e, nang yup pyaw nga n ni? Ahkying mi sha pyi maja nna n sharang lu n ni? Agung alau ai kaw n du lu myit ga, maja akyu hpyi nga mu. Wenyi gaw let nga ai, hkum shan mahtang n-gun n ja nga ai," ngu nna tsun wu ai da. Ya ndai kaw yup taw nga gaw, Petru, Yaku, Yawhan marai masum rai nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw, "Petru e," da, hpa majaw shanhte marai masum hpe n tsun ai i, Petru hpe sha tsun ai. "Petru e, nang hpa rai na i, yup pyaw nga n ta? Nayi 3 mi sha pyi nang n du la ni? Agung alau ai kaw n du lit ga, maja akyu hpyi nga mu," nga. Maja ai ngu gaw, English Chyum laika hta gaw watch rai nga i. Dai majaw, kyin sau ai ngu i, watch ngu gaw, kyin zawng taw nga, yu ra, maja ra, gara ten hta hpyen gara hku shang wa na, akyu hpyi nga mu, nga i. Rai timung, kasa Petru ni, Petru madung dat, Madu Yesu Hkristu gaw Petru hpe tsun ai i, ndai wenyi majan ndai hta e, pinsin ra ai, hkyen lajang taw nga ra sai ngu ndai hpe, maja nga ra ngu ndai hpe n myit dum ai. Dai ni Satan gaw anhte hpe e sa n hkra shi ai ten hta e, shawng nnan anhte hpe yu ai gaw, kyu hpyi ai asak hkrung lam hpe e Satan wa yu ai. Hpa majaw, kyu hpyi ai gaw Karai Kasang kaw na n-gun lagaw hpe e gang la ai rai majaw gaw, kyu hpyi nna asak hkrung yang e, anhte hta atsam nga nna, Karai Kasang a atsam hte e Satan wa n hkra lu ai. Nang na kyu hpyi ai life ndai hpe e gawng kya mat wa hkra, Satan wa galaw ya lu ai, galaw kau lu ai. N-gun ja ai hpyen wa hpe e gasat na matu nga jang gaw, myit masa hku na gawng kya kau shangun ra i, ya anhte, ndai lawei poi ni anhte alang lang yu ai. Hpyen wa, tinang hte gasat na wa hpe e, psycho aya mung i, hkumhkrang hku mung dang hkra, shawng na ga ni hte amyu myu i, tai hkai ai rai nga, ga ni hte shawng tai hkai, ngai gaw gara hku hkyen da sai, ngai gara hku, ndai wa hpe gaw ngai aloi sha gara hku, sik dat ye ya hku na hten za hkra, shawng galaw ai rai nga. Dai hku lu galaw kau sai kawn gaw, dai gaw dang na matu n yak wa, myit hten bra hkrit wa sai nga jang e, hkumhkrang hku na, myit wenyi hku na, tinang hkumhkrang hku na, gawng kya mat wa hkra galaw. Dai gaw hpyen wa hpe gasat yang, Satan wa atsawm chye. Wenyi lam hta, makyu hpyi lam gawng kya wa sai nga jang gaw, gasat law law n gasat ra sai. Law law atsam n dat ra sai. Aloi sha hte na mahkyu la kaw na matu, grai loi sai. Ya hte ndai shata pru kaw e, sara kaba hkyen naw mungga htawn ai kaw na na la lu ai. Satan wa gaw gumhpraw mung n hkrit ai da, i, pa wa mung n hkrit ai da, i, nang hta hpaji kaje chye Satan n hkrit ai da, Satan hkrit ai gaw nang akyu hpyi ai, dai hpe sha hkrit ai nga. N-gun anhte akyu hpyi ai lam gawng kya wa jang e, Satan wa, i, anhte hkrat sum na matu loi ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe e tam ai, i, dai ni lai wa sai anhte shata 12 asak hkrung lam hta e, anhte ni, i, gade ram Karai Kasang hte anhte spend time re ai kun, i, gade ram anhte akyu hpyi ai kun, gade ram Karai Kasang hte aten la na, Karai Kasang a mungga hta aten la ai kun, i, anhte asak hkrung na matu, myit sawn sumru na matu, ahkyak ai, i, anhte a gawng kya wa sai ngu ai ahkying ten hta gaw, agung alau gaw du na matu loi sai. Ya anhte, ngai achat lahkawng gaw tsun na nga rai tim, ngai n tsun sana, aten law wa htum wa sai rai majaw gaw, ndai kaw e, ndai ga ginchyum hku na anhte hpa baw mu wa ten ta nga jang e, re, kasa Petru gaw shi hkrat sum sai, i, shi hkrat sum mat wa sai. Madu Yesu Hkristu hpe nyet kau sai. Rai timung, dai kaw n htum ai, dai kaw n htum ai. Karai Kasang kaw na, i, shi kalang mi bai shi myit malai na ahkaw ahkang Karai Kasang lu ai. Shi a matu kalang bai nnan bai npawt hpang na matu, kalang bai, i, shi a makam masham hta e kalang bai n-gun la na rawt wa lu na matu, Madu Yesu Hkristu shi hpe e atsam jaw ai. Dai rai majaw gaw, kalang mi Madu Yesu Hkristu si hkam ngut ai hpang e shi nyet kau sai, i, shi shut sai lam ni nga. Dai hpang e kalang mi Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ra na, shanhte nga ni sa hkan na matu nga taw nga ahkying ten hta, nga n lu ai, kalang mi bai Madu Yesu Hkristu shanhte kadai re n chye ai, la langai mi gaw, "Oh, dai kaw jahkrat dat u," ngu na tsun dat ai shaloi, nga ni bai lu ra. Dai shaloi she, dai shanhte kaw na langai mi gaw, "Oh, ndai Madu she rai nga law," ngu na tsun dat ai hte rau, kasa Petru kabu gara Madu Yesu hpang de bai sa wa ai. Kalang mi bai Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai, ngu ai shi a tsawra myit hpe, Madu Yesu, "Petru e, nang ngai hpe tsawra n ni? Petru e, nang ngai hpe tsawra n ni? Petru e, nang ngai hpe tsawra n ni?" Kaja wa shi tsawra ai lam ndai hpe e, ahtap htap ndai kasa Petru hpe e shi san nna, nye a sagu ni hpe rem u da, "Madu e, ngai nang hpe tsawra ai, nang chye ai." Shi a tsawra ai myit hpe kalang mi bai shi bai i, commitment kaja wa sha shi a myit masin kraw lawang hte i, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai lam hpe i, anhte ndai shi a asak hkrung lam hta anhte mu mada lu ai. Hpang jahtum e Madu Yesu Hkristu a matu shi si hkam ai, matura hku na si hkam ai ten hta tapi naw gaw, i, ndai nhtang jaw hku na shi hpe Madu Yesu Hkristu zawn e si na matu n ging dan ai, ngu na nhtang jaw sat grau hkrum ai, i. Dai hpang e shi ndai hpung hpe e, Madu Yesu Hkristu a hpung hpe gawde sa mat wa ai ten hta mung, nawku hpung hta grai na shi, i, mying kaba gumhkawng ai, nawku hpung a kamhpa shara lu ai sa langai mi tai wa ai, Karai Kasang a matu shi asak hkrung mat wa ai, i, gade ram rai ta nga jang e, shi hta e Karai Kasang kaw na shingnip shingna atsam pa wa gade kaba wa ta jang e, shi a shingna, i, shi a shingna kaw lai hkrup yang pyi naw gaw, machyi masha ni mai tsai wa lu ai, ngu lam hpe e, anhte mu mada lu ai, i. Anhte dai ni hti na matu Chyum laika hta e, kasa Petru a shagun laika, anhte lu la lu wa. Ndai zawn nna, shi a asak hkrung lam hta e shi hkrat sum mat wa ai lam ni nga dam mat wa sai rai dam timung, kalang mi bai Karai Kasang kaw e ningnan bai tai wa nna, atsam kaba hte Karai Kasang a matu shi asak hkrung mat wa ai, ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Dai ni anhte rai timung, langai hkrai mung, anhte a lai wa sai shata 12 na asak hkrung lam hpe mung bai nhtang san sumru nna, kalang mi bai, i, anhte ndai dai ning na, shaning 2023 kaw mung, kalang mi bai anhte ni, i, refresh bai galaw la, n-gun daja la, kalang mi bai anhte commitment galaw, anhte asak hkrung lam hpe commitment galaw na, Madu hte i rau sha hkawm sa na, shi a hpung shingkang hpe i shadan shadawng sa wa ga, ngu na, ndaram de hte mi n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.